Бээ, барыанньалаах килиэп сиим, уаа, хайбу Килиим Федоров, уаай, һуу, бу Килиим Федоровтыын баран хаалбаккабын Дубайга. Баҕар бу хаччыта сүүс эрэ тыһыынча эбит дьэ. Баҕар бу кыра хаччы эбит буолта. Оо, дьэ, кэм миэнэ инник. Былырыын эмиэ кыайан барсыбатах. Оо, дьэ, улаханчыта кып-кыра үс эрэ тыһыынча. Мамо, привет! Чайда олороҕун дуу? Көрөр мама, иһит эрэ. Ким тетя, тетя, мамо, иһит эрэ. Тетя Маша киириэм диэтэ билигин. Киирэн иһэр быылаа онно. Тетя Маша да? Аха. Тоқтоо миччэ бардым мама. Манна миэ киирэбин диэтэ да? Уу, дьэ. Оо, дьэ. Дьыынырык дьахтар улаан били кып-кыра хаччытын ой батай кистиэх абай хаччылаах бай дии киһини оо дьулаан кып-кыра хаччытын прээбэ ирдэһин түһэн миигиттэн ылааччы дии Бэйэтин киэр буоллаҕына көрдөө да көрдөө. Ой, ханна истиэх баайыбыный? Ой, хаччылаах баай диэбэ. Аһылыкпын иикистээн кээһиэххэ. Төһүттээх күөтэ дии. Улаан кып-кыра хаччытын прямо аһыы сии олорор диэки. Атаҕарбын иһиҥҥэ бу хаппаһыыбын көрүөссэ. Дьэ ынырык күөтэ улаанын мин биэрээччибин биэриэм этэ буолла. Билигин киһи хаччыта буолар. Прямо ирдэһин. Сүрдээх күөтэ. Бу бу сааппыппын эмиэ ыараах ба сааппыгы кэтэн олорор. Дьиэҕэ. Ээ баттыйбын да манна эскаби ылан кээһиэххэ. Дьэ туга да суох курдук олоруохха. Сүрдээх күөтэ дии. Миигиттэн ылааччы дьэлиэ. Таһаарбыппын иин уурдум буолта. Звук поставим на всю, и соседи не спят, кто под нами внизу. Вы простите.